rétt af því að ég er alveg að pissa í mig og ég veit ég kemst þessa leið út af. Já, ok. Já, en svona, hérna, öllu grínu sleftu. Ég hugsaði nefnilega, ég ákaði að breyta taktík núna. Ég ætla að undirbúa ræðu og sjá hvort maður fengi grímuna ef maður væri með undirbúna ræðu. Og það virkar. Þannig að þið öll sem eru tilnefnd einhvern tíðan í framtíðinni undirbúið ræðu. Af því að sá sem að fær grímuna, allir eru verðugir, en sá sem fær grímuna, hann fær gluggan til að tala. Og það er eini munurinn á mér og ykkur hinum sem eru tilnefndir eða ykkur öllum hinum sem eru þarna úti að vinna. Ég fæ gluggan til að tala og það er eins gott að nota gluggan. Og ég, það sem ég ætla að kalla út gluggan, finnst það ég fæ þetta moment til að kalla út gluggan. Hérna, og ég hugsaði fyrst, þú veist, hvað er þetta jafnaldra mínur að eyðilgja landið og allt þetta. En hérna... Ég er búin að vera að hugsa þetta grínlaust í svona 5-6 daga. Er ég bara á koddanum búin að hugsa hvað gerir maður ef maður fer að kalla eitthvað eitt af því að ég veit ég hef bara örfá sekúndur áður en Daddi byrjar hérna að berja í baki á mér. Það sem ég langar að segja og þá fæ ég kökki hálsina því að mér liggur það á hjarta. Mér finnst samfélagið okkar vera að halla sér of mikið í þá átt að það þarf, fólk þarf að eiga meir og meiri peningi póka til þess að börnin þeirra eigi framtíð og eigi jafnmikla möguleika hvert einasta barn í þessu landi. Og við verðum að rétta úr okkur og ákveða hvernig samfélag viljum við búa til. Þá aldrei að skipta máli hvað mammaðin og pappi eiga mikið eða hvaða bakland er á bakvið hvert einasta barn. Sýningin er þetta. Billy Elliot. Það er svona svo auðvelt að leika hana. Og kælskotar mínar, ég notaði glugga minn í þetta fyrir börnin og